Kasongo ye Mbali nanga Kasongo mbona we Songa libala Oh yeah. Let's watch the video. Just a minute. And amene napita ukauza usi chilungamo ndi UTM. Not the president, not secretary general. Aye. Not my parents. Aye. And all you call the UTM. They went to Usi's house nukamuza chilungamo. Abwana Usi zene mupanga nizosokoneza. Bwanyi mpando mene huu bwanyi muzisiye. Yes comrades, good afternoon comrades. Damba ndukuseka nkani ya Usa kuti akunena kuti iyo saimira nao unsonkhano wa convention sakhala nawo kumaso sangachite zinthu akuchipana amene alipo khanga sakusatira malamulo zaboza zimene zizi. This is a total lie from the second citizen of this country. Abaiko Usi ziona lina papa izizi. To be honest Malawians ziona mapanga Usi chiyambire ni wo ukhala vice president kutenga mara Saros Chilima suti kapena anthu akumalawi timango khala ayi timasatira zimene manena andale ena wanzawo kuite mutimazimva komanso ifeyo amalawi siti timango khala ya timaona Ausi kuti akuyendesa bwanji ndale zawo because to be honest Ausi anali stumbling block ku UTM. My intentions Ausi tinaona kuti anali usokweza chipani cha UTM kapena Ausi amachita personalize hatred kwa against my members omwe achigwira chipani cha UTM ichi kuyamba mmene salusimala wa moyo mpaka kumwalira mpaka pamaliro mpaka lero mmene Ausi kuti osaima nawo ku convention izi zinali zachiziwikile kuti zichitika choncho. Ineyo nali nasimiza kale ndinakuza ndiko ili ya 10 masiku omwe anakoza UTM kuti aliyense amene akafuna za imene nawo pa mpikisano ku convention anachiraga anapanga extend kwa pasa mpata Ausi kuti mwina angazapa ngechani kupeleka mapepa lao ngati mena zawo apelekere. Koma Ausi chilungamo chake sizimene akunena nacho yayi zaboza. Chipani cha UTM chakhala chibe malamulo chikanagawikana kalekale. Sikuti kapena bweza anthu ena amene tikona akulu ali maina awo ajoina chipani ichi. Akana chilowa chipani cha UTM kupanda kuti chipani sichita malamulo. UTM has been a good party. Yomwe imasatira malamulo. Koma so kusatira malamulo kokha. UTM ndi chipani chimodzi chomwe chindili chikondi kwa Malawi onse. UTM, there's love and unity in that party. Musogole wa SKC ngakhale sana khale nawo nthawi tali pansi anthu ache akuvutika pa ulamuliro wa Chakwera. But UTM has been paeka ma members a UTM ndi anthu olimba mtima okondana. Palibe chipani Malawi muno chokondana ngati chipani cha UTM. Even neyo ndimachemera msogole wawo I've been campaigning for Saros Chilima ali wa moyo ndimampangira campaign aliyense ku UTM amantenga ineyo ngati mozi wa iwo while openly manena kuti ndine wa MCP ndi account ineyo UTM simasatira malamulo sibwezi ndi kuisupport ayi ndinali ku MCP zosatira malamulo a chipani kulibe. Malamulo a chipani amangosatidwa mwina pa campaign kapena akafuna kuti alowe mboma easily. Ku DPP maona mikangano yambiri inali ku DPP. Ku DPP anthu akhala kumenyana kwa mbiri kumenyana uchipani kuja mpaka ena kuchoka kwa thamangisa mchipani. Pamene ku UTM munthu amathawa yekha. Now let me tell you what happened to Michael Usi the day kunali msonkhano ku area 10. I was there in Lilongwe ena nane nazo nali ku Lilongwe. Mpaka mene amapeleka mapepa la anthu ena ngati comrade Kambala kupeleka mapepa lao au president pa Monday. I was there. Kuta Kambala, is it Monday or Friday? Monday, yeah. I was there in Lilongwe kuti ndikaone kuti akapeleka Kambala abwere mwina nda Ausi wakuzapeleka next. Koma Ausi sanapeleke mapepa za manager. Instead, what happened, Ausi anaita msonkhano wa NEC. He called for a NEC meeting. And I was there in area 10 ningakhale nali mgali moto koma nali mumpanda ku area 10 before meeting ya NEC sanayambe. Ausi was approached by 3 people. Director of youth wa Kasungu, Director of youth wa Kumchinji ni Director youth of Lilongwe. Anapita kuimba kwa Ausi kukauza chilungamo. Let me be honest Malawians.
asaname boza usa papa. These people amapasa support poyamba usi atakhala vice president. Koma nazaona khalidwe lao la usi anthu awanazasika ndipo anapita kuimba kwa usi kweli ya 12 kauza chilungamo kuti ausi a vice president a president atachipani pa ground sipali bwino anthu sakufunani ndekuli bwino bwanji zimene zimungozitaya anthu amene yoyo umene amapita kumene kwa anthu amene wo china chachiziwikire kale ineyo nanitaziwa kale kuti ausi akupita ku Azerbaijan siku la convention zazakhalako. That's why I was very interested kuti ndiona ausi utapeleka mapepala pa Monday. Komanso I was very keen to see ausi chairing the meeting ya NEC for the first time. So ntazambira ausi akumandira NEC amayankhula milomo ngati imene akuyankhula papa. Zimene akamba ausi mene momo inde mkata mwawo zinalembedwadi kuti ausi chonchi. I've got a letter zomwe iwo amadandaula ausi kuti ausi anadandaula zinthu zokuti izizi ayi akulakwisa apa. I saw those things. Ndinazoona zimene zija ndithu kwa ausi. Zena ausi analemba ndithu kuti ayi kuchipani kwathu kuli mavuto awa ndi awa. I saw those things. Zena ausi amakhwacha koma ku convention kuja ku meeting ya mekija. Ku NEC meeting ana crash anzawo kuti ayi ausi. Zena mkunena papa kuti sina upangeni concert zabosi. Zonse ausi zimene amalemba pa paper lawo kuti azayankhule ku NEC meeting anthu ana crash kuti ayi. Fundo zonse zimene zimamangidwa kuitemu ausi amakhala nawo limodzi. Koma kachoka kubiti kuja amakasintha lilime. I don't know the type of people you ausi amene amapanga support. So let me cut this story short. Anthu amene anapita kukauza ausi chilungamo ndi UTM. Not the president, not secretary general. Aye. Not my parents. Aye. Anthu oyikonda UTM. They went to Usi's house nukamuza chilungamo. Abwana Usi zenu mupangani zosokoneza. Bwanyi mpando umene huu bwanyi muzisiye. And these people didn't know apa Sauli mkwambili. I met them. Ananduza chili chose. Kutia ya bwana. Ifausa utikauza chibele chilipo. So they were told the truth. Usi was told the truth. Kuta Usi musaimirire mulibe moraru. Munalakwisa ichi. Anauza zomwe wa malakwisa Usi. Chifereni kapena ntaimene SKC ya moyo mpaka kumwalira. So ausi panopa ngatauna kuti osaima. Si kuti kapena yo ndo adolo yayi. Madolo ndamene anakapeza kuimba kwako ayi makosa na 3 a UTM. Olimba ntima. Because in UTM munthu olimba ntima kwambiri. And I like the spirit of kulimba ntima ku UTM. So ausi zimene kunena papa iye ayi makuti mauti akunama. People went to his house in the morning before NEC meeting. Anakauza chilungamo kuti amweni mwalakwisa zinthu izi. Ndipo ausi anavomera. Kutako mani ngati kulakwisa anzanga chipani yende sana. Ndiye ku meeting ya NEC kuja ana crashaso azinzawo. So usi asaoneke ngatuti ndo changamuka. Ausi nana kale is not a type of a leader who can lead UTM. Aye. So I'm happy leroli zatuluka. Koma first minute nadu sapo kale uti ausi saimirira ku convention. And now it has happened. 3 people, doye wa Kasungu, doye wa Lilongwe, ndi doye wa Mchinji. They are the people who went to confront Usi kuimba kwa uzati amweni. Palibe chanu kuchipani. Which is very good. Kukonda chipani timafuna chocho. Mukaona ti msogolesa kwenesa bwino zinthu. Tumane anthu kusera akakumane naye msogoleza akamuongole. Ausi ndathokoza kwambiri chimene ngathokoze. Ngakhale is at the wrong side. Koma ndikuthokoza Usi kuti abwera poyera lero sayimirira. Koma nkhani imeneyi inazuwika kale nthawi imene imachitika NEC kweli atete. Ausi fundo zao si zinali zogwira mtima ku NEC. Ndiye panopa kana ndi support ya ku MCP. Ku MCP chwa isi ku MCP kulibe anthu olimba mtima ngati ku UTM kuti angamuze msogole chilungamo. I'm happy with the spirit of UTM members amene apita kwa Ausi kukauza chilungamo. And today the impact is that Ausi akhala pansi, which is good. So Ausi akana kauta Ausi atipadakai nawo muujeni pampikisano waku wa convention waso gwa chipani. Akanaka yaruka kumzuzu. And people told him kuti mkaya yaruka tu kumzuzu tu. So kwa salama kautu tangati 4. So Ausi gatauni na zimezozo boza la Ausi likupiti rabe. I don't know how he's saving the government of the day. So Ausi ukangati boza la churuka kwa mbiti. He's fond of telling lies kwa mbiti. Sama na chulungamo amapanga dramatize nzambira amapanga mwa drama ngati Johnny na Sidik Mia. So the issue of Usi is closed. Ausi moyo wao wonse akala vice president mpaka kumanda azaenda ndama za ulele.
mwina ngati boma lina ngazabwere sogolo ngati ali azakhale irrelevant boma lina la kusogolo kaona ndi ai former vice president tizingowapasa ndalama zawo azikakhala pasa samana ndiye salary ndi china chili chowa boma wapano pausi angimwe ai personally apindwa nazo ndale za ku Malawi ndale za UTM koma ziyakunena apa zoti ai UTM kulibe malamulo kulibe sasa ta malamulo za boza iwo ngati munthu amene anasankha yo Saulos Chilima iwo khala vice president anasankha Saulos Chilima iwo aja khala vice president Saulos Chilima yo kuti akhale president wa Chipani anasankhidwa ndi malamulo omwe wausa amene akudana nawo. So the man is a confusionist. That's why Saulos Chilima samapeza support yokwana choka kwa ausi, because the man is double standard. He never know anything about how to run political parties. Saulos Chilima anasankhidwa convention. Iwaja was just appointed by Saulos Chilima. Yeye mwana sankhidwa convention ya UTM. Ndiye malamulo ausa ngazi ya malamulo kuposa nzao amene anaika president anaika bwana okapa mpando. Mugabe nantaka UTM ndopusa kumusankha Saulos Chilima convention. Saulos Chilima ndokasankha usiwo kukhala running mate wawo vice president wa Chipani. Opusa ndausiwo. Now I'm happy ndingo na choncho chikwa ntambi mwakamundi fusa the way forward ya usi. Koma usi panenda masamu ena yake anthu atatu anatumidwa kwa uza chilungamo. Ndipo chilungamo chimene chaoneka lero pano kuti anthu atatu janagwira ntchito ku UTM. Ma district director of youth akwa ma district natural. So ausi tentingo apa Saulo mngati vice president wa Ziko osati president wa Chipani. Zikomo mazulu abwino. Tiende pamoja ndi mtima umo ama tiende pamoja ndi mtima umo. Tiende pamoja ndi mtima umo. Tiende pamoja ndi mtima umo. Like, share, Malawian cameras, right.